Hello Zomi, i dam kim tek hiam aw? Good Morning Zomi panin ah tuni in ah zingsang pha ci-in ah mi kim hong nohset nuam ung ei. Tuni in ah bang thupha, thumanpha va za kha ding cih lawp ding zong lam ning. Tua ahih manin ah, Sia Khai Pi hun pen in aman hong gen to pah hen aw. Ei, nu le pa, u le naute, kuamah khempeuh Jesu min tawh nohset ung ei. Tukal na zingsang thawh nuam dingin hong lamen ung ei. Tukal bupna maban ding khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in ah America gam laizang panin ah hong nohset ung ei. I Zomite tung le i Zogam, i Zolei ah, leikiu liam Zomi khempeuh tungah nopna om ta hen. Tuni Good Morning Zomi ah i zin mangpi ding pen Dr. Lianpi hi ei, Zangkong pan hi in ah, amah zong tuni in ah hun hong pia thei man a lungdam mahmah hang. Tua ahih manin ah Dr. Lianpi pen kei theihna ciangah Zangkong ah ICC pawlpi kem siapipa, ken bel U Mangno cih in ah, Dr. Mangno, Pastor Mangno i tapa nihna hi in ah, amah pen ei mi khangthak sungah a diakdiak in ah politics lamah mipil, scholar i neih ahih man a angtang mahmah hang in ah, politics tawh kisai in ah science ah, political science maw, tua ta paragu buaih ngah i neih khangthak ahih manin ah, tua mahmah zong honor nuam hang ei tuni maw. In ah Good Morning Zomi panin ah tua zong honor hang cih tua gen nuam hang ei. In ah amah tawh ka kimuh cil pen Japan ah tu mah kum 2 kum 3 lai hi in ah, a nunung pen bel kum 2 bang pha khin ta ci ni ei. In ah tuni in ah hih show ah kimu kha thei man lungdam mahmah hang in ah, Dr. Lianpi Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah, tawmkhat nangma thu tawh kisai nong gen theih ding ka lunggulh pen bang hiam cih leh, Japan gam ah koici dan a sangkah va pai thei a, bang lampi tawh va pai thei a, bang kum, bang tan va sawt a, bang sang a va kah kha, koici dan a tua sang va tung na hiam cihte pawl tawmkhat nong gen theih om diam? Lungdam ei sia, hih bangin ah Good Morning Zomi a kihel thei ka hih manin ah hong vaihawmsak siapa hi ta leh, Sia Sangbawi hi ta leh lungdam, online pan hong etsak a kuamah ciat tung zong lungdam. In kei bel den a siapa in hong gen mah bang ka min Lianpi, Pau Sian Lian maw. Pau Sian Lian hi in ah, a tamzaw in bel pute tung pan gen leng bel ka pa pa, ka pu pen Bu Kam Cin Hang, Captain Kam Cin Hang hi in, tua Myanmar lamte in tua tong thei in cin. Sakol lam lamte in bel ka pu, ka nu pa, Pu Kai Do Pau, Pu Kai Do Pau min tam hi ing, Pau Sian Lian hi ing cih. Tua tawh hong kigen nuam ing. In, sangvai bel a lamdang pia Pasian thupha tawh 2014 kum a Japan gam a om Waseda University ah va kah thei ing in ah. A hang pen amau 2010 a election, Myanmar election khit ciang a bangbang hi ta leh i gam hong kikhel zaw deuh ci ni. I gam khawng kikhel hi in ah hong kihon zawk deuh teh mite hong pantah nuam uh, tha hong pia nuam uh ahih ciang a hong patkhiat uh program hi in ah. Tua sungah a diakdiak a amau ko hun lai a amau sang pan Manglai tawh a kihilh subject te hong teelsak uh in ah. Tua lak pan ko a batch masa scholarship a ngah, batch masa thum lakah khat a na kihel ing in ah. Ko thum lakah nih, kei le ka lawm Shante khat in ah political science sin, ka lawm Kawlte khat in ah engineering sin in ah, tua tawh 2014 kum in na pan ung cih ding hi lo diam a te. In ka subject sin khempeuh bel English vive hi in ah, Mikang pau a kisin hi in ah, professor te bel a lang tuak hi mai. I Japanese pen half Japanese in ah, a dang, professor dang pawlkhat bel England pan hong pai ci khawng, US pan, Holland pan hong pai ci khawng, Australia pan a professor te tawh a ki mix hi. In tua tengah 2014 na kah thei ngei. Tua hi leh tua tak na pai theih nading a Kawl kumpi ten koici dan a nang le na lawmte nih hong tuamtel thei uh hia le, a koici dan a hi thei hia le tua pen? Tua lian in pen amau sangte kumpi in ah, direct a mi samsak thei ta ci ding hi lo diam a ta. Nidang lai hun hi leh bel gamdang sang kah nuamte pen kumpite kiangah, sang naupang nih le thum pantah nuam ung, scholarship pe nuam ung ci leh kumpite in amau deih teng a paisak ci leng maw. Ko hun taktak ciang bel direct a zon khuan pia ih ciang a, ko direct a application va khak e. Va khak in tua teng pan a mi bangzah in khak hiam bel thei keng in ah, Ko maw, ko a masa penpen ci leng Za Kim na hi inteh. In amau i requirement khong tawh a kikim, amau requirement a cing zote lak pana nga vei bang, nga vei kei zong li vei peuhmah bel hong sit toto cih ding hi mai. A masa step masa i zawh leh tua khit essay khong, research plan khong khaksak tua i zawh khit leh cih dan a tawpna amau i professor hon khat Zangkong hong zin in lai hong vuansak leuleu. Kawlpau leng no mi no phi, yi phi cih ding ahi ve maw. In tua teng li vei step li bang khit teh mi thum hong telkhia cih ding hi ei sia. Tua hi leh lungdam huai tak ei mate. Tua hi leh tua sang na va pai teh tua sang pen a Japan gam sunga om university te tawh kisai a ama level tawm khat nong gen thei? In ka sang uh pen private university hi na, private ahih cianga private university Japan a om lak a bel ahi a kideih pen pawl khat hi na. Tua ciang a diakdiak a a tangthu danin themkhat en pak lehang tun a kiphot zawh tu kum 130 le cih khong hi ta in cin maw. In lai khong a le Second World War ma khong a Korea te khong, Korea gam khong a va uk lai uh ci ding hi a, a colonize lai uh a Korea gam a OHOE te khong a pattah nopte uh ko sanga naingan yi sinsak ci. In politics pen a tangtawng a kipan themkhat a min nei toto sang. Politics lam a zong min nei diak sang ci ding hi ve maw. In a tangthu a Japan Prime Minister khempeuh lak pan sagih bang bel ko sang pan a sang man, ahih kei leh ko sang tawh kizom ngei cih ding. In tua lo hi, a dang pilsin a tun bel sports science khong hong minthang saksa nu in a sports science bang hi leh gentehna in 2018 World Cup lai a Japan te bawlung ni piah pa zong ko sang man ngei cih khong. In private sang lakah zong a hau in minthang diakin maw. A hau pen pawl hi na tua Sen gam khong pana mihau ten a tate Western lam a khak nop kei leh amau tawh kinai pen cin ko sang khong khak in a in international sang naupang a tam pen zong hi pah. In sumhaute kahna hi Pasian thupha tawh a va kah khai kei leng bang bel a kimangmat ngam zong ding hi kei mai sia. Tua hi leh sang naupang student body bang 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 hat ni. In kum sim bel na kilaih mawk in cin kei theihna ciangah 60,000 70 hi ci bang a. Ka lam maw. Nang in a he a sang pen a campus pen sagih bang a na kikhen in maw. In a high school, tua dan high school nang dong na dong a a nei uh hi. Oh, tua university tawh kizom maw? Tua tawh kizom. Tua leh tua university pen Tokyo mah hi a omna pen? Hei, Tokyo mah hi in tua Japan a theiten thei in cin Takadanobaba a cih Kawl khua kici, Myanmar myo dua kici tua gei lam a om. Ei zong i hong pai hang bel thei a ngei keng. Mang e. Lungdam mang e. Tua hi leh tu laitakin ah Zangkong ah bang maban pen na nei a leh? Kei bel 2019 May kha 11 a ka lai teng man in, officially a professor te na PhD hong pass sak uh maw. Tua khit ka thunget bel 2019 bel ei neu a kipan thunget teng a ngai kaite kipumpiak kum cin tukum bel tua dan a hun bit a khasum san kei cih ken bangmah la, tua zah lianin tua lam pai keng in maw. In tu lian laitakin bel lawmte, ei mi khangno pawlkhat, minam vei pawlkhat tawh ko ISDI ci-in ah, Integrated Social and Development Initiative ci-in ah, ISDI ci-in tua Pastel Talk khat na nei ung in ah, tua khawng ah kipumpiak nasep tawh a hun lang a kihel in zan deuh in bel tukum September pawl a kipan Tedim Christian College ah Dr. Nang Sawm Piang siapipa nong sam in ah, tua tengah comparative politics na hi ding ei. Oi le, na tu laitak pen i gam America bang hi ta le, siang a, tu laitak Kawlgam politics kisai, kitelna tawh kisai huampi in ah koi bang danin a om a, koi ci dan na mu a le? Tu lian laitak bel, kuama lamet lohpi, kuama ummawh lo, pandemic tawh kituak mawk hi na maw. In tua ahih manin, a zia dan khat bel hong tuam kei. In Zangkua zong tu dong bel khuasung khawngah awng zuazua, Zangkung lian bang bel khuasungah a si ung kei mi, a tua dana campaign kei bel kihih thei kei in. Kei mimal muhna khawngah bel i ko kei bang ta maw i om ci leng kim le pam hi leng bel inn khempeuh hi mai NLD lan vive kisuang zihziah. In campaign ci lo hang bel tu lian laitak a ruling party in bel Kawl lak cinin mah kei mimal muhna, online hi lo a kei mimal muhna bel tua han mahmah. In zan ni khawng a kipan bel tua cuten mei cihcihte bel kum 60 tung siahte khiat ding ong ki in vak pian tau ci in lusi maw. Aw. Tua le hih kitel khatte pen inn nuai ang tuak suk un ci. Aw. Tua le tua tutung kitelna pen NLD te le a dang khat mai ta a lian zaw deuh pen. Ina party pi a gambup a dem kei, kei thei bang bel NLD, USDP, Chiang Kai cih maw, USDP te. Tua le nung deuh ina i Ninsi party i cihcih Lingpak party, UDP. Tuate bel gambup a a hat pen in tun bel UDP bel Union Election Commission te ina na phiat ta ven maw. Aw, hong kihel thei lo ding suak maw? Kihel thei nawn lo ding suak. Aw, ngeu maw, hoi mate. Hoi le tun nih a lian mahmah nih suak ve. Ei, in Kawl lak a bel PPP cih khawng, tua le Union Betterment Party, UBP cih khawng bel om ina, tuate bel a kipan cil hin kei bang tua zah ina mi ngahna in um khol keng. In hoih a hoih kei zong a mi nei khin zaw deuh, mipi deih penpen bel NLD hong hi in cin, a hiang mi themkhat a nei khin zaw deuh pen USDP mata. Tua le NUP zong bel a nungta kei lai te. Tua khawng mah hi lel in te. Tua i tua kitelnate bangah diakdiak bang Mandalay le Yangon bang pha deuh mi tamna pen suak dih ven maw? Tam khuapi tegel bangin ah tua kitelna pen kua pawl, kua party pen support pen deuh dingin na mu? In dena NLD lo, NLD le USDP lo party a dang tua PPP cih, People Progressive Party cih khawng, tua le 88 sang naupang makai, 88 generation a sang naupang makai Kuku G i makai Luthu Party ci ven. Tuate khawng bel om in ah, ahi zongin ah tuate hong hat ahi kei leh tuate in mi hong ngah ding bel kei bang 2025 khawng te hong ngah pan tam, hanciam in ahi suak uh lem a. In NLD mah bel hi lel in um in Kawl lakah in nung deuh tuma kha nih lai ahi a, kha thum lai hi ding ahi a, second wave, COVID second wave ma Mandalay ka va zin to leh Mandalay te bang bel a NLD party le a NLD te tel Chief Minister te, City Mayor te bel deih mahmah mawk uh. In kei mimal observation, kei mimal muhna hi lel in maw, ka kan zawh thu hi na. Kei muhna ciang, kei kan zawhna ciang a bel NLD in bel lau het kei te Mandalay khawng. Tua le tua taine pine laka tua i tai teng khempeuh le koi bang dan hi ding ia le NLD mah support zaw in um ia koi dan hi? In free and fair election ai nak le bel kei bang bel kei mimal muhna hi in maw, Kawl lak bel tua NLD mah mu in mu ing. In tu ciangciang bel NLD mah hi in cin 2025 2025 sang 2030 khawng teh piaingbet hoih khawng, opponent party hoih khawng ong om pan tam ka cihna khat om. A dangte bel tu ciangciang sum a nei le sum nei cih ciang hi maw. In 2015 bang pen, tua U Thein Sein, Tamada U Thein Sein i political advisor Dr. Nay Zin Latt in ah party khat na pan ngei in ah, ama party, amau zong sum hau ci lel ni. Sum hau in kusale, MP bang bel NLD te zah phial mawk tam kikhai kei inteh, Kawlgam uh va dem kei. A hiang a mipite in ah, a mi le a party theihna ciang khat na om mawk ahih ciang tuate bang mi ngah a vet lo e maw. In tua lai bang sum la nei uh in ah, amau i a kusale a cih ding, candidate te a tamzaw pen tua amau party makai Nay Zin Latt i sang pan a politics khawng tawh master khawng a man kei dan uh ei ve a thu dan a. A hiang mi ngah het kei in tun bang bel a dem nawn lo hi in zong kuaman zong thei nawn mel kei mai va. National Development Party ci uh tua lai. In amau a tungah bel a kimuang kei uh. In tua lian laitak a Ma Ba Tha i cih tak khawng, a khauh mahmah laitak hi in ah, amau tua rhetoric khawng na la pian in ah, New Ba Tha ta tana kha ci kei uh hi in ah, a kingap kei uh. Sum nei, mi zong nei. A nei song, nai ngai sang kah ngei cih khawng teng a khop kawp uh hi in maw. Tun bang va vei hi mai sa la leng kei bang. Tua hi leh tu laitak bang, i Suu Kyi NLD party te in ah kumpi khawm zo takpi ding man na um hia le? Hi dan hong bat le bel kei bang bel form haksa sa khol kei un teh cih mu ing. In tuna, politics, Kawlgam politics paizia bel tun hi mual khamtung mite, mualtung mite omna ci, Tainta ne lam hon khat bang bel hong nawngkai pian in ah, tua mun pawlkhat ah conflict om cih paulapna tawh election khawng a kiphiat hi in maw. Tua khawng hi lai le pen i Tainta ci, i mualmi party te hatna teng hon khat a kiphiat hi maw, kei ciang bel. Tua pen fair fair lo i cih bel thu khat ci ni in maw. A hiang in ah Pima party i cihte a ding bel, lampi a hoih zaw tam ka cihna khat om ei. In um lai le leng tu kum ciang, tua election ciang maw, 2020 election ciang. Kei mimal muhna. Tua hi leh hih Suu Kyi te ban hong ngah leh Zogam lam tawh kisai naingan yi pen koi bang dan in ah a impact om thei ding hi maw? In amau bel alliance a cih, mahamei cih nei kei ung ci in ah, in kua mualmi party peuhmah tawh nei kei ung a ci uh i ci photphot uh in ah kingap uh ci ni maw. In hong piang thei piang thei lo thu khat zong ci ni in, a hiang tua a cihnopna i a hang pen nung ngaihsutsak le hang. Alliance, ethnic party tawh alliance nei kei ung a cih nung, na nung a pen amau party sunga ethnic te a tat theihna ko le tua ten mun ngah semsem in um in. In party pi sunga a mimalte in maw, gentehna in ah, 2015 tam lai bang hi le pen tua U Mahn Win Khaing Than te cih khawng, U Henry Van Thio cih te khawng, tua Amyotha Hluttaw Speaker, Pyithu Hluttaw Speaker te khawng amau tumtak tekin bel tatkhuan nei mahmah lel in muhsak ing, in a party in na khat lo lo. Tua ahih cianga kei bang bel government hong form up zo taktak kuamah zol kul lo, party dang zol kul lo hong form up zawh taktak uh le bel state and division a bel i thuneihna tampi hong khiat beh tam ka cihna khat om. Bang hang hiam cih leh, NLD party kiko lel ah federal hi kei ci dan pian a kiko den ahih cianga tua defend nopna uh a, en un, Tainta te pen thuneihna power sharing pia mah hi ung a cih amau le amau a kiproof nading uh a bel i state pi nene taya suya te maw, state government lamte bangin bel thuneihna pen nidang sang ngah beh zaw in um hamtang ing. Tua bel kei muhna, kei mimal i khat man chet hi na, politics bel bangmah certain khat zong om lo kici in, bangmah bel a ticham kei na. Tua hi leh i Zogam lam tawm khat en to lai leng. Tuni Zogam lam bang ci leng ei theihna bang ai ta, CNLD cih khat om thak i ven. CNLD om ha. Tua ciang nidang a om sa ei khamtung lam, ei lam pha deuh bang a pen ZCD ai na. ZCD. Bang zong i theih loh zong om kha lai ding ci ni maw. Khawng e leh tun a zenzen in NLD in a government form zo takpi in amah le mang pai zo leh, tua CNLD te khawng, ZCD te khawng koi bang dan in amau kizopna om ding a, bang ci dan a tua tua ding, hamphatna ci ding maw, a impact koi bang dan a om thei dia leh. In i Zogam lian bel gen leng ei kikupna ciang hi ven cin, themkhat gen kha leng a heh saisai bel tam peuhmah in cin a. In a thu in a Pima Party ci hi Kawl lak gambup huam party, national party maw, gambup huam party ci, NLD, USDP cih te khawng. Tu lian a tak 2008 constitution tungtawn a amau i tua Hluttaw ah 51% a ngah nak uh leh government form up thei in, pyine le taing a wunjikchuk dingte pen ama deih khan thei mawk in maw. Oh, direct a khan. Bai ban in a, direct a khan thei. In a tua pen, tua direct a khan theihna pen gentehna in Chin State ah amau party lo party dangte na zo kei na hiang, amau party nih le thum om nak leh a deih nak uh leh tuate a kikhan thei upadi ah. Oh, tua in, hi ge maw? Tua om in a, tua om in a, tua 261 kici in maw peuhmah. In tua i ciang a pen Chief Minister i ci i wunjikchuk ngah leng la a tawpna Central kumpi in a neng a tawng a ong sai thapai het lo bilbel. Thuneihna bel amau khop ciang a nei lua. Gentehna in a tu lian laitak a Zogam a i buaipih khai a i ngah zo khang i cih bang bel Chief Minister thu thu in a hi lel in, tua pen Pima i cih hi Naypyidaw pan a ana a kipush thei tuan khol lo. Upadi amau lo pai khoi in om lel hi na, tua ai ciang a pen tua khat om ci ni maw. Game bang a kimawl ding hi leng, a rules and regulation, a rules of the game kici in tua i kasa kuan pen tua dan khat na om ci ding. Tua khat om in galkapten bel tua 261 a cih thamada in a wunjikchuk tel theih khuan pen phiathuai ci in kigen kei in, ahi zong a pen tua om kei zenzen le tu lian a tak Hluttaw khempeuh ah 25% galkapte ciang a, galkapte a mai zote thamada suak thei ding dinmun ahi ciang a pen hoih lo zaw veve tu ciangciang. Ci khat hi. Tua le, Doctor Lian hi, i hong zong a bei dek kuan hi na. I khangnote, i lai khangthakte bang dan tha na pia nuam a, na bangci mu a, politics lam ah, pilna lam ah kiam lua na sa, koi bang dan na muhna hong gen in hanthotna kam khat kam nih nong pia thei diam? Lungdam ei sia. In, tu lian laitak ka vei le kei observation khat bel, Myanmar gam ci ni in a, gam sung, gam pua a va tung, Kawlgam mi suak ngeite lakah koikoi a i tung zong a pen Zomi zong ci nai kei ni maw. Myanmar gam mi ahi khinsa hi ta le ahi laitak sungah political science ah scholar taktak, scholar taktak ah i dot ngeungeu ding pen mi pen sim le hang, university, gamdang a university a min a top lua zong ci kei ni, pongman university khat i faculty department zah zong cing lo ai ve. In kei bang pen a sin hin a mancil hin a scholar hin ai lo. In a scholar taktak ding zong le hang, mi gam i University Political Science Department i scholar zah zong a kinei nai lo ahih manin ah tampi tak hanciam huai sa ing. In tua academic lam pai le hang deih tak hanciam huai mahmah in ah US khawng hi ta leh Europe, UK khawng, Asia bang le Japan, Australia cih khawng ah han ka huai in ah i sang mante zong academic research tampipi hi lai le hang tua hi kei le scholar taktak zong kici ngam nai lo hi lai in ah i kisap tam lo mahmah lai in ah tua sang ngim mahmah le hang cih ding hi lo dia maw? Tua hi inteh. Tu laitak tua hi leh i Zogam a i politics pen bangci dan politics in na mu a leh? Tu ciangciang bel campaigns khawng kihi leh khua khat le khat level ciang, khua khat le khat sutuah ahih kei leh khua level ciang hin beh pai, nuam a pai om, khua khat ngaihsutna ciang tawh hi kei mawk in ah, in tampi hanciam huai sa lai ing. In tu ciangin ah hi a context, Kawlgam i context kikhel zia a man thei politician zong kisam sa ing. A bang hang hiam cih leh 2010 ma 88 generation a 88 tawh kituak ngaihsutna khat om in ah 2007 Saffron Revolution, Shwe Wa Yaung a i khin lai a tua tawh kituak political ngaihsutna, tua tawh kituak a ngaihsut huai ngaihsutna om in ah 2010 election lai a tua tawh hun lap a ngaihsut theihna min tun 2020 hi ta in ah i ngaihsutna pen 76 lai khawng i koih thapai, ahih kei 88 lai a, 88 lai ko tua cici thapai, ahih kei leh 2007 lai ko tua cici thapai tawh kinga nawn lo e maw? In i ngaihsutna pen backward thapai lo a, future forward ci ding a. In tun 2020 ci leng 25 ding a bang a ci thei tam cih tawh kigin khol huai sa ing. A tamzaw pen thu gen leh tangthu, tuanthu tawh awk thapai thei uh sa mai ing kei maw? Tua hi leh mite sungah tua khangthakte mailamte politics lam khawng hong khangthak ding tampi hong om thei ding lam hi dia? Tun bel tampi thu tom mahmah in hong hanciam dingin thu nih om. Nidangin galkap ukna om lai a pen mi khempeuh in nainganyi uk in ah, bang hang hiam cih leh galkapte hoih kisa lo lo mahmah i ciang a, a politics lian a sangkah kei a i hih theih lian lo hang a pen kumpite i huatna tungtawn a ki-uk ngeingai le kilawm. Ahi hang 2010 khit, 15 khit pen i gam hong kihon luat teh khangthak sungah politics cia galkapte hovalval khangthak hong om nawn khol loin arts lam a tai tawh, a dang tuamtuam literature lam a tai tawh, music lam a tai tawh cih dan. Nidang ahi le khangthak ahi le politics kumpi lang pan dih lian ahi ve, a kiheh lo ta ih ciang a. Tua ih ciang a choice hong tam semsem ahih ciang a, i politics a uk taktak a ahi velvel hong tawm. Ahi hang a uk vette ding a la chance tam leuleu. Guk pai a train sa sim, internet guk sim kei cih hi nawn sam lo ahih ciang a maw. A ukte ding a la opportunity tam mahmah. Ahi hang nidang zah in a uk velvel bel percentage in tawm zaw le kilawm sa mai. Oi le, tu laitak i biakna lamte bang i involvement na bang ci maw, amau i power mu in a phattuamna pia zo ding na om hia le, a diakdiak i Zogam bangah biakna lam bang. In biakna lamte bang bel, a thu a tawmna bel party bang party deih lo ci bel amau thu ci ta mai ni in maw. In biakna lamte in a party khat panpih nuam ahih kei leh, ahi nop leh kei bang bel kuakua i zong a party khat i deih leh thu thum et huai sa ing. Thu khatna, hih political party pen a min a sa tua ahih manin cih sangin a, hih political party i dinmun bang hiam, a ideology uh pen democracy a deih takpi hiam mate. I party kilamzia bang hiam cih limtak kan masa. Tua khat, tua khit teh a nihna candidate te a muanhuai mah hiam, candidate te tangthu, a nungthu maw. Tua ethuai. A thumna bang strategy tawh hong paipih sawm hiam, bang policy, dena bel ideology hi ven cin hi tun a structure dan mate bang ni biuha tawh tua teng muanhuai i sak takpi le bel, hi party hi hangin ah a deih hing ci bel ci huai. Ahi zongin ah tua dan hi khol lo a, ahi le bel a dika bel tulian laitak hi conflict tawh a kituak gamte a kigen phadiak pen accountability cih Kawlte pau le တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု cih khat thupi in ah biakna pastor te in ah, biakna pastor zong hi tuan kei, biakna lam limlimte in ah a tawpna zuau gen kei un cici, a guta lote na pia un, a zuau lote na pia un mah cici mai lehang tua zong bun mahmah sa ta mai ing. In candidate a zuau lo limlim, candidate a guta lo, tu lian tak pen corruption ci i golhguk a cin piat cha samu pen i gam ah uang mahmah in ah a zuau lo ding mi, a guta lo ding mi, tua kammal khat hong gen zong tua bun sa mah, cing mahmah sa ing. Lungdam ei le, tua ei le Dr. Lianpi, nang tua hi bang a hun pha ngah i manin ah angtang mahmah. Na lungsim sungah i kammal gen lai leng cih na lungsim ah om valval a om le kam khat gen lai dih o, tua tawh i hun mansak ni ei. Lungdam ei sia, hi tun election zong nai ta dingin i party deih zong kibang lo kha thei ding mate. Pawlkhat in ah NLD deih ding, pawlkhat in USDP, pawlkhat in ah ZCD, pawlkhat in ah NUP. In Tedim bang pen Chin Pyine ah party tamna pen na pa, khua kici liang in ah party hong tam mahmah ding in ah. Nidangin zong gen thei zel ing in ah, party cih pen i minam khantoh nading a i zat lampi hi in ah, party cih pen i kung i tun nading a i zat lampi hi in ah, party pen i kung hi lo. I kung taktak pen minam khantoh nading ahih manin ah, minam khantoh nading bang party hi leh minam nuamsa in ah cih theih nading, mipite lunggulhna theih nading bang party hiam cih ngaihsun zaw, minam bangci zat ding ka hiam cih lungsim pen lauhuai sa ing. In kammal khat ci kik ni in ah, election kipat ma bel, election neih ma bel i party tek kidem kei ven cin zong a kidem ding mah hi in, election man khit teh a picing zaw kidem ni cih hi lo ding maw? Picing maw? Lungdam ei Dr. Lianpi, na hun nong piak angtang mahmah ngei. Hi hangin zong i mite sungah, diakdiak khangnote sungah zong hamphatna, phawk thakna, ngaihsut thakna zong tampi tak piang kha thei dingin zong lamen mai ing maw? Bang hiam cih leh kei bang Pasian a sem khat in ah tua lam pen kei feel zong khol kei na, a nong gen ciang tampi tak kei zong ka theihna om, ka ngaihsut thak ding zong tampi tak piangsak ahih man lungdam hang in ah, nu le pa, u le nau kuamah khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, mai hong pai ding kiteelnate ah i gam i lei khantoh nadingin ah, bangci ding ah, me a pia siam thei dingin ah Topa'n a kuamah khempeuh thupha hong pia ta hen ci. Ken tua kong vaikhak nuam ing ei. Lungdam mahmah ei Dr. Lianpi. Amen. Lungdam ei Sia Khaipi, Sia Sang Hoi. Ya, Dr. Lianpi, ken bel U Lianpi ci in ah, U Lianpi zong in ah, Dr. Khaipi mate, Sia Khaipi, amau ngel kihona tungtawn in ah hong tung ding kiteelna ah kua pia ding cih thu ngen kawm in ah deihtakin ah thasan ni cih ngen nuam ngei. Tua ahih manin ah Good Morning Zomi pan a kigen thute na deih, tha na ngah leh Facebook ah like and share hong pia in la, YouTube ah subscribe hi lecin ka sim in ah, Kawlgam lam nipi khuavak zingsang nai 8, America lam ta ding nipi ni zan nai 8 le lang in ah kalsim thuthak kik he Good Morning Channel pan hong pai den hi cih good news thu hoih hong gen nuam ung ei. Tua leh zong kikhen phot mai lo dia. Hi mai, hi mai. Lianpi, Dr. Lianpi zong kol. Topa thupha. Good morning. Ini na. Good evening. Good evening dah khai lo dia. Lo dia le. Lungdam ei siate. Topa thupha.